My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Lero tsiku la nambala 178, ndiko kuti mawa Lachiwiri ndi 179, ndiye kuti Lachitatu tikuyamba prayer and fasting. Ndicho chani? Ndi momwe moreni? Ehe, ndiye kuti Lachitatu tikulowa mapemphero amphamvu, mapemphero akutsiriza masiku 200. Tiyeni tichite nawo, chifukwa tilibe umboni wakuti tidzachitanso zimenezo, koma tili kuchita lero, ndipo zimene zikutheka lero tingolemekeza Mulungu chifukwa cha zimene zachitikazo. Osati ayi, sinchita nawo, ndzachita nawo kutsogoloku. Ayi, zochita kutsogolo palibe uyawo zidziwa, koma tikuchita lerozi. Kotero tiyeni tikakumbutsa anzathu andi mapemphero awo akhala community. Tikhala pa prayer and fasting ndi mudzi omwe, ndi anthu a mmudzi mwathu, ndipo titumize mawu kumudzi, tiwapatse ma link amapemphero athu. Achibale athu alowe nawo mu prayer and fasting imeneyi konse kumene amakhala kumudzi kwathu. Ndipo tichita zimenezi, tikhale tikufotokoza mauthenga amenewo kwa achibale konse kumene ali, ndipo azipereka ma prayer petition. Inu muzibwera nawo ma petition aja kwa iwo amene ali kutali. Ndipo Mulungu ndi wokoma mtima, ali machitidwe ake amene sitikhoza kuwadziwa ife. Chivumbulutso mutu wachitatu, Chivumbulutso mutu wachitatu, ndipo kalata wachisanu wa kumpingo wa ku Sade, the Sardis Church. Kalata wachisanu wa kumpingo wa ku Sade, ndipo ndidzayamba kuwerenga pa vesi 1. Ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Sade lemba: Izi anena iye wakukhala nayo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu ndi nyenyezi zisanu ndi ziwiri: Ndidziwa ntchito zako, kuti uli nalo dzina lakuti uli ndi moyo, ndipo uli wakufa. Khala wodikira, ndipo limbitsa zotsalira zimene zinafuna kufa, pakuti sindinapeze ntchito zako zakufikira pamaso pa Mulungu wanga. Chifukwa chache kumbukira umo unalandira nunamvamo, nusunge, nulape. Ukapanda kudikira tsono, ndidzafika ngati mbala, ndipo sudzandizindikira nthawi yake ndidzadza pa iwe. Komatu uli nawo mayina owerengeka mSade amene sanadetsa zovala zawo, ndipo adayenda ndi ine mzoyera, chifukwa ali woyenera. Iye amene alakika adzamveka motero zovala zoyera, ndipo sindidzafafaniza dzina, ndithu dzina lake m'buku la moyo, ndipo ndidzavomereza dzina lake pamaso pakati pa mimbulu. So mpingo pa anthu a bizinesi, anthu ochita malonda, anthu olemera, komanso nkonkuja kuli Artemis, milungu wamba ya anthu osapemphera. Ndipo mpingo wa ku Sade ndi wozungululidwa, kuzungululidwa ndi ija imatchulidwa kuti paganism and idolatry, kunena chikunja cha mnanu komanso kupembedza mafano kwa mtundu. Tsono mpingo wa ku Sade Ndi ozunguliridwa mchikunja komanso ozunguliridwa ndi mafano. Koma chochititsa chifundo ndi mpingo wa ku Sade udalephera kuyima mu mdima. The church failed to stand in the darkness. Kuti mpingowu ndi wozungulidwa ndi mafano, that was an opportunity. Kuti mpingowu ndi wozungulidwa ndi paganism, udali mwayi waukulu ku mpingo wotumidwa. But the light compromised its shining. Kuwala kwa mpingo wa ku Sade kudakhala compromised. Kuwala kwa mpingo wa ku Sade kudanena kuti, tiyeni tilowe mmudzi, tivine nawo nyimbo za mmudzizi, tidye nawo amadya wanthu mmudzizi, mpingo uzikhala ndi wanthu, tiye tivine nawo magule omwewa. Ndi mpingo wa ku Sade udalephera kuyima mu mdima, ndipo mdima udalowa mu mpingo wa ku Sade mwamphamvu kuposa mmene mpingo wa ku Sade udakhudzira mudzi. Tili ndi anthu m'manyumbamo aja oti alibe impact, sangaukhudze mudzi, koma mudzi ndi umakhudze iwowo. Mnyumba momwe mulibe champhamvu chimene chikhoza kutuluka m'miyendo, champhamvu chimene chikhoza kulowa m'mudzi nukatsutsa mudzi ndikukakopa mudzi nkubwera nawo kuchiyembekezo. Koma koposa makhalidwe athu savuta kuatenga anthu ndi kutivinitsa nyimbo zawo, ndi kutivinitsa magule awo, ndi kutiyankhulitsa ziyankhulo zawo, ndi kutidyetsa zakudya zawo, ndi kutimwetsa zimene iwo akumwa, nafika podziwa kuti mphamvu yawo ilipoti. Nchiyani anganene iwowa chapadera chimene chikhoza kukhudza mudzi, chikopa wanthu osakhulupirira? Ndi mmene ulili mpingo wa ku Sade. The Sardis church failed to stand in the darkness. Tiwerengenso zunenedwa motani zinthuzi? Zunenedwa motere: "Ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Sade lemba: Izi anena iye wakukhala nayo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu ndi nyenyezi zisanu ndi ziwiri. Ndidziwa ntchito zako, kuti uli nalo dzina lakuti uli ndi moyo, ndipo uli wakufa." Tsono mpingo wa ku Sade adangogundika ndi mayunifomu, kugundika ndi kuyika Baibulo pamtima, kugundika ndi kuyankhula, kupemphera chokweza kuti anthu aziyesa ngati kuti ngoyera, kugundika ndi kuyika chiberu chachitali ndi chimtanda choonekera kutali kuti anthu azitapa mpatchalichi. Ndiye Yesu akuti dzina uli nalo, anthu amachiona chikwangwani, dzina uli nalo, mayunifomu alipo 6, dzina uli nalo, chibaibulo chachikulu chonyamulira pamtima chowerama, wasokoneza wanthu, you are dead. Ndi zimene akunena Yesu za mpingo wa ku Sade: you are dead. Kuli ngati munthu amene akhoza kuoneka wamphamvu ngati ndiwonekera inemo, kukamuyesa ku lab kampeza mmalungu. Alipo ena ino adakakuyesaniko BP nkukuwuzani kuti koma simudakomoke, chonsecho mnapita nawo kuchipatala kuno bwino popanda sapa mavureri. But the machine, the lab, kokayesako apeze kuti eyi, munthu ali ndi critical condition uyu. Koma inu mmayenda mpaka napapepa pamene mmati, kuti ndi kundidwala, zimene anena achipatala zosiyana ndimene ndimaonekera. Ndimaoneka wathanzi wopanda mavuto. Nthawi zina timaoneka wopanda mavuto, nthawi zina timaoneka athanzi. Anthu akaona matchalichi athu ataliataliwa, matchalichi athu amitandawa, azibusa athu azovala zitali zitali, zitatu zitatu, zinayi zinayi, malamba yomangira mchiuno, yena yomangira pamtima, mabaibulo akuluakulu, zikwangwani dzina zoyika magetsi omwe ndi usiku zizidziwika kuti apa mpachalichi, maposta ndi maposta, opesera mbali ngopesera mbali, haleluya imweyi usanduka hololoya aliyense. Wanthu machita manthu mesa ngati kuti anthu wanga moyo. Yesu akuti za mpingo waku Sade: simungandipusitse ine, ndili ndi lab. Ndimayesa chauzimu, ndili kukudziwani, mudanamiza wanthu. You are dead. Mmene ali kuyankhulira Yesu ndi mpingo wa ku Sade sizikusiyana ndi mmene adayankhulira ndi alembi ndi Afarisi. Yesu alembi ndi Afarisi adawawuza kuti muli ngati manda aku Area 18 kapena manda aku Area 3 ku Anglikani opaka njereza, manda okongola, ziliza zapamwamba. Ku Area 18 ena adachita kufika paja pomangati manyumba, manda wena amachituyikamo magetsi aziwala usiku, koma mkatimu muli mafupa. There is no life, no promise. Ndiye adawawuza alembi ndi Afarisi Yesu kuti ndi mmene inu yomulili, chinyengo chanu mpaka na anthu amachiona ngati chiyembekezo, chifukwa mumaoneka bwino kunja, but you are dead. Ndi akuwauza anthu akumpingo waku Sade akuti sindayione ntchito yanu yoti mkhoza kufika nayo pamaso pa Mulungu. Mukushota kwambiri. Tikamayankhula timatero kuti ayi, ife tidapulumuka mwachisomo, dzatilandira Yesu monga tilili, popeza iye amathandiza wochimwa. Sikuti tu zidzatero ndi nkhana yopita kumwamba, ayi. Zomanena kuti ati nkupomboneza nuphatikiza ndi Yesu adzanena kuti kumwamba kwanga kudzadza bwanji ndisikangutenga m'misewu chilichonse, lowani kumwamba pachene ndakuferani, ayi. Ndifaka matitsukani zovala zanu, chifukwa kanthu koyipa ku mzinda woyerako sikangatani? Sikangaloweko. Kanthu koyipa sikangatani? Sikangaloweko. Mtchali chimwathu muno koyipa kakhoza utani? Kakhoza ulowa, chifukwa njoyera adaumba nawo chechino, adachoka nayo kutali, ndipo amalowera makani chifukwa iye adambitsa ndi iyeyi, ngakhala atamavuvuta. Ndiye kuti matchali chena kunjako kuti amambitsa munthu imakhala yake ndokazi wake, ndiye ngakhala azivunguza simunganchotse chifukwa ndi yake tchalichi, inuyo ndinu mamembala, adambitsa yekha. Ndiye ngakhala atamavunguza mwa mtundu wanji, tchalichi ndi lake ndipo akhoza olowa mmenemo, koma ku mzinda woyerawo kanthu koyipa sikangaloweko. Aleluya! Sikangaloweko. Ndipo ndikubwereza, kanthu koyipa sikadzalowa. Yesu akuti sindidayipeze ntchito ya mwa inu mpingo waku Sade imene mukhoza olowa nayo kwa Mulungu, sindidayipeze. Susukwanira, mulushoto osati pang'ono ayi. Nanga zovalazi ali susukwana, nanga chiberu tawa chachitalicha susukwanira, nanga azibusa athu ophunzira bwinowa ali salukwanira, nanga chizungu timayankhula popempherachi, yankhula bwino koopsa chizungu, ali mukushota. Susukwana ntchito zolowa nazo kwa Mulungu. Fanthawi zina mumatulowa mchalichi umata umumu I think olo Yesu umumu sangavutike namo kuiona tchalichi, koma kuli mulitu mauja ma air conditioner, ma air conditioner, carpet pasiponse pa carpet, koma umati ah yes, ah basi, apa palibe kuti ati nkunena kuti pali choyipa apa, ayi. Olalikira onse amadziwanso sokamba polalikira, amanguti Ambuye akhale nanu, Ambuye akhale ndi inu nonsenu, ndinu oyenera, Ambuye ali ndi inuyo. Tsono tionani tonse ndife pamenepo, tonse ndipo ndi ochimwa, tsono nonsenu takulandirani, muzisangalala, amen. Basi, manja pa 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 pa, tipusitsana. Yesu akuti mpingo waku Sade mulushota osati pang'ono ayi, sindili kupeza ntchito yokuyenerezani, koma muli nalo dzina lakuti ndinu wamoyo, muli nalo dzina lakuti ndinu wamoyo. Akakuona anu anu amati mkhristu aludutsa apayi, koma machitidwe anu ngakulu zedi kuposa munthu osapemphera. Kuyipa kwanu nkwakukulu zedi kuposa chikunja chenichenicho. Yesu akuti mpingo waku Sade ndakupezani operewera, chifukwa mpingowu sudayime mu mdima, kuyima ndi mphamvu, sudakhale ndi stand. Ndi mpingo uja umene mchikhalidwe umayenda limodzi ndi dziko, kuyenda ndi dziko, kuimba nyimbo za dziko, kuvina za dziko, kuyankhula monga dziko liyankhulira, kuchita zonse monga osakhulupirira achitira. Yesu akuti, "Sindikukuona kusiyana kwanu ndi wina aliyense. Tchalitchi lathunthutu uliwuze kuti mulibe chokuyenerezani kulowa mpingo wa ku Sadisi." Koma ndimafuna ndikuwuzeni, ndi mpingo umene udali ndi mwayi waukulu kwa basi, mwayi waukulu one kuti udali surrounded ndi paganism, ndipo paganism ndiye customer wachiyembekezo, wachikhulupiriro. Ndiye idali nthawi yakuti nyale iunike. Ife nyale imaoneka bwino mu mdima. Ameni. Nyale imaoneka bwino mu mdima, ndipo kunja nyale sioneka ngati mu mdima. Malo yowala nyale sioneka bwino, koma mu mdima nyale imaoneka bwino. Nthawi imene mpingo wa ku Sade ukadaonetsa nyale ndi nthawi imeneyi, nthawi yozungulidwa mchikunja. Ndiyo nthawi imene mpingo wa ku Sade ukadayima chest out monga okhulupirira. Tidzasiyana bwanji ndi anthu osakhulupirira lero? Nzofanana kumutu, nkofanana. Munthu osakhulupirira ndi okhulupirira simngathusiyanitsa kuti uyu amayambitsa kwaya, uyu asayambitsa kwaya. Zovala nzofanana, zovala anthu akunja, zovala anthu opemphera chimodzimodzi. Kuyankhula nkofanana, wopemphera ndi osapemphera. Kupsa mtima nkofanana. Kutsonya nchimodzimodzi, kutsonya kwa opemphera, kutsonya kwa osapemphera zofanana. Umbombo chimodzimodzi. Ndipo kwenikweni opemphera umbombo wake bola niko osapemphera omagawana ndudu, bola niko osapemphera omagawana ndudu. Yesu akuti, "A, munamiza ndani za zovala izi? Kaunjikani ma uniform. You are dead." Ndi zimene aonena Yesu za mpingo wa ku Sade: "You are dead, ndipo mulibe ntchito yakufika nayo pamaso pa Mulungu. Mwalephereratu." Ndi Yesu akuti, "Khala wodikira ndipo limbitsa zotsalira zimene zinafuna kufa." Ndi Yesu afuna anena kuti there is unfinished work, komanso pali ziwalo zina zikufuna zitsirizikenso. The hope is, bwerera uyang'ane ziwalo zimene zinatsala kuti zitsirizikenso. Deal with that. Ndipo tinu tili ndi mwayi waukulu koopsa, andi mpingo udali ndi mwayi chifukwa udali ndi munthu amene adawauza zoona. Mmene adawawuzira Yesu ku mpingo waku Sade, akadakhala mlaliki wachitsitsimutso ndi uchoto, akadauzidwa kuti, "Usadzabwerenso kuno. Ife timafuna umamva zinthu zotiyamikira, osati umatitsutsa nkumatulozera polakwa. Usadzabwerenso kuno, usadzalalikirenso kwathu kuno." Mmene adawawuzira Yesu mpingo wa ku Sadesi. Koma funso nkuti, mabilu sankapereka chiperekere, magetsi chatsire, madzi chimwere, ndalama za mpingo chidyere, chiwonongere, koma they are dead, there is no life. Mabilu chiperekereni, no life, mpingo wa ku Sade. Ndipo ali kubwereza Yesu akuti, "Chifukwa chache kumbukira umo unalandira nunamvamo." Padali chani? Udalandira uthenga wanji poyamba paja? "Tsono sunga zimene udayamba kumva ndipo ulape." Chochititsa chidwi nchakuti kumpingo uliwonse Ambuye Yesu alikupereka mwayi wakuti anthu alape. Ndiye chochititsa chidwi, ali kupereka mwayi wakuti anthu alape. Ndipo nkuwuzeni, mpingo umene anthu amadziwa kulapa ndi mpingo umene uli kupita kwabwino. Ndinalemba pena pake kuti "Signs of a dying church". One of the signs of a dying church ndi kusalapa. Mpingo umene anthu ake akakumana they boast, amadzimva kuti ngokwanira, amadzimva kuti alibe cholakwa, amakwanitsa kumaweruza wena, amadzimva kuti ndi mpingo wabwino kuposa mipingo ina, ndipo ziphunzitso zawo zimakhala zodzikira kumbuyo ndi kudzimveka, kudzimveka kuti ali mchiphunzitso chabwino kuposa mipingo ina. Ndipo ndi mpingo wowo umene akalowe kumwamba kuposa mipingo ina. That is a dying church. Mipingo imene imakhala safe chifukwa cha zodziyankhulira wokha, kudziyankhulira wokha zowateteza, kudziyankhulira wokha zodziveka, nkudzimangira mpanda kuti mpingo wathu uli bwino, zochita zathu ndife osiyana ndi mpingo wa uje amene aja timamvera chisoni, umene uja ndi mpingo wanji, ife zathu zili bwino. That is a dying church. It's a sign of a dying church. Mpingo umene uli ndi tsogolo ndi mpingo umene anthu amati, "Tathedwa ife, tathedwa." David akuti, "Search me, O God," mundifufuze Mulungu, popeza makolo wanga adandilandira mphulupulu, mundifufuze. Paulo akuti, "Ndifunitsitsa kukhala woyera, I strive for perfection, ndipo ndipumphunthitsa thupi langa kufunafuna chilungamo ndi kufunafuna choyera kuti chindionekere." Osati ulimbikitsa ma activity kuti zochitachitazo zizibisa uchimowu, kuti anthu akationa busy uku tuluteketa pasipo, uku tuluteketa uku, ndi anthu azichedwa ndi busy wa zochitachitayo, kupasiku kuli uchimo osaneneka uku, machitidwe oyipa ndiye zaphulika. Ndikumbukira kagulu kena ka wanthu kadatchuka m'mbuyomo ndi zochitachita, kutchuka osati masewera, ndi machitachita abwino pa wireless, pa wireless wanthu amati akati nyomi komweko kali kuti kagulu kamene kaja, kali kuti kagulu ka wanthu, koma tukadatchuka osati masewera zochitachita. Sipadathe zaka 2, koma aliyense adali pamenepo, koma mtsikana aliyense adali pamenepo, wina kwangutengedwa ndi mnyamata wina, mimba wina, mimba wina, mimba mnyamata wina, ukakwatira uku, ukamugwira kwamweko, ukamtsekera mnyumba, "Takupeza usiku madzatani muno, sutuluka, takugwira." Wina basi mpaka wina kudya ndalama basi, kagulu koseko pu kuti chifukwa adali namiza dziko povalira masamba abwino, koma mtengowo ulibe chipatso. Mukumbukire inu, Yesu kumbuyo kwa adapereka chipatso, adapereka fanizo la mkuyu osabala ati The deceiving leaves. Akuti, "Wandipusitsa mtengo iwe, chifukwa pamene ndimabwera ndinaona masamba, beautiful in leaf, ndinaona masamba ndipo ndinali mchikhulupiriro ndidzapeza kudya." Popeza nthawi ya Ambuye Yesu, malingana ndi season za nthawi imeneyoyo, mkuyu suyambira masamba. Ukapeza masamba ndikuti chipatso chidabala kale. Nthawi ya Ambuye Yesu ndi season zinkakhala nthawi imeneyo, popeza kusintha kwa nyengo kumasinthanso kabalidwe ka zipatso. Nthawi imeneyo mkuyu mukaona kuti uli masamba, chipatso chilipo kale, chili kuseri kwa tsambalo. Ndipo masamba ankaulula kuti ndithu ndithu mtengowu uli mchipatso. Ndipo mpaka na Yesu adauza ophunzira wake, "Tiyeni tikadye kanthu pa mkuyuwo," popeza m'maso mwake adaona masamba. Baibulo limati, "Alas!" exclamation mark. Pofika iye, onani, pa mtengo palibe nkhuyu, mtengo udangovala ndi masamba. Ndipo Yesu adapsa mtima nati, "Wandipusitsa iwe, kuyambira tsopano sudzabalanso." Sungantero ayi, ndichititsa manyazi. Ine nkadati ife tisakhale otero. Zinthu zimene anthu amationa nazo kunja zikhale zenizeni zimene zili kuseri kwa moyo wathu. We shouldn't deceive those who are watching. Ndipo Mulungu ndi wabwino, ndi wokonzeka, ali kuuza mpingo wakusade akuti ulape. Kulapa ndi chizindikiro cha mpingo wa moyo. Kulapa ndi chizindikiro cha banja la moyo. Ngati nyumba mwanu simupezeka munthu wovomera kuti apa ndinaphwanyetsa, mudziwe kuti nchiyambi chakufa. Munthu amene amavomera kuti ndinalakwitsa apa, ameneyo ngwa moyo. Ndi chizindikiro cha resuscitation, kuyamba kwa moyo, kuzindikira kuti, "Ambuye, ndichiteni chifundo." Zoonadi, kayankhulidwe aka sikangasunge mudzi. Zoonadi, kayankhulidwe kotere munthu sangakhale pa banja. Ndithudi, kayankhulidwe kotere aka, kayankhulidwe kotereka kwaya singapitirire. Ndithudi, konzani pakamwa panga. Paulo adati, Davide adati, mukhudze milomo yanga Mbuye, ndikutsogolera lilime langa, chifukwa nkadziwa mmene lilime lake lidonongera zinthu. Inu mukudziwa kunja kuno kuti anthu adatibulidwa koopsa, kutchapidwa chifukwa cha zoyankhula, kubwera nkhope itatupa, mnomo uli pokha ngati kamerayi. Koma tere kwayankhula tere basi kwayankhula pasi kuti sanakankha munthu anatana ayi pakamwa, koma nkumtchapa osati masewera ayi, chifukwa cha zimene anayankhulazo. Moyo uno Davide akuti pakamwa pangapa mpofunika pakonzedwe. Ndipo Yesaya mkachisa akuti, kalanga ine wochimwa ine, pakamwa pathu sipankhula zabwino. Nthawi yomwe akerubi adauluka ndi mbaniro za moto mkachisi ndikufika pa Yesaya ndikumuotcha milomo, kumchotsera zoyipa ndi zoyankhula. Danieli ku mitsinje ya Babulo akuti, tachimwa, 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 pakuti ndichokera pakati pa wanthu a milomo yoyipa, pakati pa wanthu amene adakulakwirani Yehova. Ngati simtichitira chifundo, tikhala ku Babulo mpaka analiti? Mzimu wolapa ndi chizindikiro cha mpingo wa moyo. Masiku 21 amene tilowewa, tiyeni tizindikire madera oyenera kukonzedwa. Yesu akuti za kumpingo wa Sade, zovala zomwe uli nazozi, koma nazo zopitirira kumwamba, ululenga ulupatali, ulephera kwambiri, zakuvuta osati pang'ono ayi, ndiwe wakufa mpaka nazikonzedwe zimenezozo. Ndipo pali zoti zikonzedwe, ndipo Mulungu ndi wokonzeka kutithandiza kuti zimene zidatsalira, zimene zidayamba kufa, zikonzedwe. Apo zi tisazizolowere zinthuzi. Munthu wina woyimba nyimbo kale ankatero kuti ayi, ntchito iyi pali bwino kuyisiya kusiyana nkuyiwononga. Osayizolowera kwambiri ayi, kuti anthu akundikhulupirira, kwina kunkumatekera kupasiku kuti anthu akundikhulupirira, anthu ayi ndithu, mpaka nazidzadziwika kuti inu timunkasokoneza, inu munkaononga, inu ndinu wachinyengo inu. Chifukwa ntchito ili ndi mwini wake, ndipo mwini wake sadzavomera kuti mpaka na chinyengocho, mpaka na chikalambire mchali chimo muno, mpaka na chidzaonekera. Chifukwa uchimo uli ngati mwana amene lero mukhoza kumbisa mbulangeti, mawa adzakukanikani kukhala mbulangeti, mdzayika kumbuyo, kenaka adzakuvutani kumbuyo chifukwa alukula, mpaka na mdzamuyika pasi, kenaka mpaka na adzayenda yekha, mpaka na wanthu adzamuona, simdzakwanitsanso kumubisa. Ndimene tchimo lilili. Atikomere mtima Mulungu natichitira chifundo, kuti monga mpingo wakusade Mulungu ali kuyankhula zakulapa, tiyeni tibwerere ndi kuona madera amene tidasokoneza. Ndipo pali madalitso otsatirapo kwa iwo amene ali kulapa. Tsono chimene ali kuchita Yesu kumpingo wakusada, akuti ndikaunika pa network ndikupesabe anthu ena pang'ono amene sadadetse zovala zawo. Inu tikamati kumwambako kodi mene dziko layipiramu Mulungu yakalandira ndani opanda cholakwayo? Oti pano pa dziko tulangulowedwa, aliyense aluka ampomboneza. Ndithu musamanene choncho. Mdziko momwe muno tikaona wanthu ali kulowa kumwamba, anthu amene adatsuka zovala zawo. Nyengo yake yomweyi tili ndi anthu aja oti adatsuka zovala zawo, moyo wake omwe uno. Nyengo yake yomweyi tili ndi anthu aja oti niyo mkhoza kutenga ndalama nkuzisiya apa, nkuti werengani, sungani panoka, mudzatipatsa sabata yamawa, osakutengerani ngakhale wanu kwacha. Moyo wake omwe uno, moyo wake omwe uno tili ndi anthu aja oti mkhoza kuwapatsa mwana wanu wamkazi, mtsikana, nyamulireniko mwanayi mukamsiye ku Mzuzu, mukamsiye ku Blantyre, samufusira mnjiramo mpaka nakamusiya. Moyo wake omwe alipo anthu, moyo wake omwe uno, anthu ngati Yosefe. Moyo wake omwe uno osamadzimva ngati kumwamba sikukapezeka munthu, ayi ayi. Ndimojo ukakhala fitu umanganiza ngati aliyense amatamba. Ukakhala wakuba umangoganiza aliyense ndikuti ngwakuba. Ukakhala wachigololo umangoganiza ngati aliyense ali mchibwezi. Koma ndikufuna ndiuze mpingo wa Ambuye, moyo omwe uno, nthawi yomweyi alipo wena, nthawi yomwe tikuphatikizayi alipo wena adatsuka zovala zawo ndipo sadadzidetse. Yesu akuti za kumpingo wakusade pa network, ndikuonabe anthu ena pang'ono amene adayenda ndi ine ndipo sadapomboneze moyo wawo ndi mdima. Ali kwaona alipo, ndipo palibe mpingo umene mukhoza kunena kuti mu mpingo umu onse akapsa. Ili musamaweruze chotero ayi. Kuli anthu kunja kuno adabwitsa ko basi, ndipo simungazimvetse, kuphatikizapo kwina kumene anthu dawaweruza kuti iwo chabwino sichingawagwere. Tidzadabwa zedi mu ulemerero wali kulowa, ife nkumadziguguda pachifuwa. Kuli ngati anthu amene amavuta pa sukulu ndi akamalemba mayeso kuti padachotsedwa chotsedwa anthu awachotsa, abwera awachotsa, wena ukalembera kunja mayeso a form 4 ajaja. Ndiye wina amadzati, "Ah, koma ndi mmene chaka chino panali pa sukulu pano, sikuti pakhoza munthu pano ayi." Ndi akamakalembanso mayeso, ndi amadzati mayeso amene anaumira, ndikukayikira ngati pano pa munthu wina akhoza kuchoka 9 points pano. Apano mmene ndionera andi ma 14 omwewa basi, ma 12 basi, sipatuluka wa 9, ndi amakatuluka wa 6. Iwe dzidzidzi litsipa pano ngati unadya chinango chachiwisi, litsipa kudzudzumuka atatuluka 6 points pomwepo pamene unkati sipakhoza munthu, chifukwa siwonse adapamboneza moyo wawo. Amen. Siwonse adapamboneza moyo wawo ayi, siwonse adapamboneza moyo wawo ayi, siwonse. Ndife tikakumana ndi anthu mnjiramo tisamaganize kuti wonse mmahula ayi, ayi, siwonse amachita za uhula ayi, ayi. Ndipo tikakumana ndi anthu m'misikamo tisamaganize aliyense akhoza kuberana ayi. Kale lijo nkati alima akabwera, ogulitsa fodya akabwera mtawuni mundi ndalama, ndikuti aliyense wakumana uchita naye nkhawa kuti mwina andibere nduyu, mwina andibere nduyu, mwina andibere nduyu, mwina andibere nduyu. Ndikuti amangogwira kathumba ka ndalama akumenda chotere mtawunimo, kuthamangira minibus, ukakhala mtsonga pampano wopoberedwa. Koma siwonse akubayi ayi, siwonse akubayi, sizoona ayi, siwonse achigololo ayi. Alipo wena adasunga moyo wawo, adasunga zovala zawo. Mu mpingo momwemo mmene muli inomo, mdera momwemo, mdziko momwemo mmene mudayipamo, Yesu akuti ndapeza kagulu kena ku mpingo wakusade ka anthu amene sadadetse zovala zawo. Ine nkadati ife tikhale gulu limenelo. Amen. Tikhale gulu limenelo. Tintimirire, tingopemphera, tingopemphera mama ka masiku amene tikuwawa. Ubwino wake wakusayenda mphulupulu ndi kusakasaka nkhope ya Mulungu, mumayamba kumva mtendere, ndipo Mulungu amayamba kukuchitira zinthu, ndipo pali zinthu zina zimene sizidzafunikanso wina kuchita kutipemphererayi, chifukwa Mulungu amayamba kusekerera moyo wa anthu osaphatikizawo. Ndipo mpingo umene sadachuluka anthu ophatikiza, Mulungu amausekerera mpingowo ndipo amamva nawo kukoma. Koma chinyengo ichi chomadza kuma ndakuwuzenipo inu, ndakuwuzenipo inu momwe muno, munthu kulimba mtima kudzayima uku, ndamanga ukwati ine kumpingo kwina, kulimba mtima mtsikana uja kudzayima apapa ali ndi mimba ya miyezi 5, kudzayima pamene papa ngati woyera pamene papa, kudzayima kulimba mtima. Ifati tchalichi ndilawo no bambo ake njera udavutika nazo, ndi akuti muno mositingamuuze nzeru, ayenera umanga chikwati basi pa tchalichi, tchalichi ndilawo, mpaka nakudzayima pamenepo, mpaka naine kupusa kuvala chimalanchi cha black chicho, ukakhala pachene patsogolo pamenepo. Ndiye kuti alangiza aludziwa kapulani konse kamene kakonzedwa kumudzi. Anthu wamkazi adabwera ndi kalata kuchokera ku mpingo kwina kumene koko, zonse aluzidziwa bwinobwino, ati mapulani atikonze zinthu ongambitse chidani mmudzi, angadane ndi anthu olemera, akabwereka kuti makobidi tingambane nawo, amatithandiza ndi omwewa, ukwati wa mwana wawo ngati ali mbimba ngaife titani, tingadzavuti kupeza feteleza, mpaka nakuyima pamenepo kumanga ukwati miyezi 3 mtsikana kubereka. Ine kwaitana akula mpingo, ndiuzeni, ndiye ndidapsa mtima, katengeni certificate. Ala adasamuka, adakakha mpingo, ine pitani komweko, ndikuying'amba certificate ija, ndikupita ntchali chine, ndikuyamba kulapa, kulapira mpingo. Ena nkubwera, alabusa amene watayimitsa siku la mpingo wasadale mende tayi mukupha faifa kale. Musaphe anthu amene afa kale, koma tipeze njira yowathandizira, chifukwa analimba mtima nchani kumakabwera ndi munthu ngati uyoyo? Ndipo obwerayo analimba mtima nchani? Ndiye ndawawuza kuti nawo kwati ndamanga ine akhala wachinyengo ngati chimenecho, adapalamula munthu ameneyo mpaka anatalapa. Koma nzatsiku ntsiku tundunenazi, ndangonena kuti popeza zidadziwika, koma tinene zoona, nzatsiku ntsiku timamanga makwati anthu achigololo. Yapo adachita chitakale chigololo, basi nkubwera umadzatipusitsa nchali chimwe, udzatenga lina tsoka pamwamba pali nzake. Koma langakhale zili choncho, alipo wena amabwera oyera apa. Yesu akuti ndapeza ine kusade komweku amene sadadetse zovala zawo. Ndikufuna tipemphere kungoti, Ambuye, nyumba yanga, kukhululukidwa kwa nyumba mwanga. Wana wathu situdziwa kumene umakhala, sitidziwi zomachita oukulamu anawa, situluka adziwa ziganizo zawo nzotani zokhudza moyo. Inu mukhoza kukhala osapendekeka, uko kuli mwana wanu simuludziwa adapendekeka kale. Lifake tene ulapira nyumba yathu, lifake tilapire, tene ulapira abale wathu, lifake tene ulapira wana wathu, tiyenera kulapira adzukulu, kuti pamenepo kutsogolo kutemberero ndi tsoka lisadzakhazikike mnyumba mwathu. Chifundo cha Mulungu chidzagwera anthu apa banja pathu. Tiyeni tingopemphera kulapa ndi kudzipereka ndi kulapira achibale athu ndi nyumba yathu. Okoma mtima ndi okhulupirika ndinu Mulungu amene muli kudza mu nyengo yathu ndi chifundo, chifukwa mawu anu atichititsa ife kusinthika ndithu, kukonza zopotoka, kubwerera, kubwerera mbuye, kubwerera kumphulupulu, kubwerera kumphulupulu ndi kubwezeretsedwa, kuyambanso chiyembekezo mudatikonzerachi. Tili kuyima pamaso panu chifukwa cha nyumba yathu, wana wathu, adzukulu wathu, achibale wathu amene adapotoza mayendedwe, naononga chabwinochi, nalowa kutchire, nadetsa chovala choyerachi. Tili kuyima pamaso panu mmawa uno. Konzani zidapotokazi mbuye, chitirani chifundo zinthu za pamoyo wathu. Konzani mbuye zolephereka zamwa ife, kuti monga mpingo wakusade tisadziwike ndi chinyengo chongovalira ngati mtengo wamkulu ndikumanamiza wanthu chifukwa cha zovala, ndikumanamiza wanthu chifukwa cha matchalichi athuwa, koma mkatimu muli nyerere, mkatimu muli mafupa okhaokha, ndipo simudazipeze ntchito zathu zofikira mbuye. Ndipo konzani moyo wathu ndikutichitira chifundo, Mulungu amene mmakhululuka, Mulungu amene mmakonza zinthu zapakati pa wana wanu, Mulungu amene mmabwezeretsa, Mulungu amene mmayambiranso ndi anthu amene akudza kukulapa. Chifundo chanu chikule mbuye, kukoma mtima kwanu kuonekere pa moyo wathu, mutichitire chifundo ndi kukonza tidapototsazi, kuti pamenepo inu tsono mbuye muzilemekezedwadi ndi mpingo opanda chinyengo ndi mabanja opanda chinyengo, mutakonza zopotoka zathu. Yehova Mulungu wachikhalire, amene mwazi wa mwana wanu Yesu ngokwanira, palibe tchimo lofira limene simudzaliyeretsa, palibe mchitidwe woyipa umene simudzaukhululukira. Nifake konzani zopotoka zamwa ife, mupatse ife chiyembekezo mbuye. Ambuye wathu ndi mpulumutsi wathu, Mulungu mmodzi mwa atatu, inu woyera wa Israeli, kalonga wa mtendere, tili kudza pamaso panu mogonja ndi modzichepetsa. Landirani ulemu ndi matamando. Zikomo ambuye ife cha atumiki anu ndi ana anu akusonkhana pompano. Ndinu Mulungu amene simunyoza mtima wosweka ndi wolapa. Ndinu Mulungu amene mukondwera ndi anthu pang'ono amene akhoza kuyenda moongoka. Simusamala za chigulu cha mabodza, chigulu chongofuna ma activity, chigulu chongofuna kuti basi azisangalala, zizioneka ngati za tchalitchi, umapita ku gahena. Anthu osakonzeka, anthu achiwembu ndi ochita zoyipa. Mukondwera ndi kulemekezedwa ndi anthu pang'ono ngati Yosefe, ngati Shadrach, Meshach ndi Abednego, anthu ngati Danieli amene adatsuka zovala zawo. Ndifake kukomerena ambuye kuyankhula nafe ana pabusa lanu. Ndi kutilozera madera amene tiyenera kukonza, pakuti ndi mmodzi yense wa ife sitikwanira nkomwe, popeza machitidwe athu sali wolungama. Tichiteni chifundo, Ambuye, ndi kutibwezeretsa kuti inu mutipatse madalitso otiyenera. Zinthu za nyumba mwathu, zinthu za pabanja pathu zitikwanire, zochokera kwa inu, Mulungu mmodzi mwa atatu, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.